SDF kangpu pen, SDF nanglitum arnivang meeting kebi. Lake 30 crore atangka pensi nanglitum klem-ibom pu. Laso aputhak nangli pisi paklarji. Pu jongsi Tuliram Ronghang kehai abang nangpu pulote he. BJP RSS aphan nangparem det ako, la ne suki ta nang nangcherai det noi. 30 crore tangka ponlo pulote he. Ardom kru bilang neke. So, teng pulo tangte nangli ke 30 crore atangka ke nangli cheparedeng longle. Kosonsi cheparedeng longpo mati, kosonsi. Nangli mo pen pulo, APHLC along dobom ahutsi 30 crore atangka alam ke nangkeklang. Lasi labangso atangka nangli ahokpet pen van longle pusi mo pen nangli pulo. Tangte kopi koson pensi nangli labangso alam ke social media along nangkeklang hamlo. Pulo tangte nangli ke SDF party kangpu pon ke BJP pen thangnat ta kacherap ave. BJP pen kacherap laso abang avedet ne. Laso ateng pulo tangte BJP a-party pen ke Hemprek vanvelo. Neli chechardunde. Mane, easily latum Assam. Abang ke Doctor Tuliram Ronghang alang ke BJP along non amat ke Karbi Anglong along CEM lo. Alang Hemprek kehangji aphan ke aning hang pulo tangte ajakong dolo. Tangte ajakong tong kavedetlo ma, ma tangte aning tong kehanghedet ma, ma tangte hangbomlo pusi nangli puji. Doctor Tuliram Ronghang kehai alangli abinong et ke aning kehang. Hemprek aphan. Seta mo pen neli ponso si alangli National Party alongsi do. Alangli non ma Karbi Anglong a-CEM lo. Apotsi alangli ta Hemprek aphan ke akar-i dolo. Puvoiphit seta high command ke bang ada dokok mati. Nangliphan kopi apotsi nangke-expire alo nangpaleroklo? Neli kachini ateng ke, mane political isi a-game dodo mati di. Political game si neliphan ke, neli nangke-expel. Nangli kopine keklem kechokche lapuson do ma nangli chetheklong? Neli chetheklongle, lahai thekthulonglo. APHLC atum ta, ahok ne ahok hini hala Chesterfield kru ke tok hamham delo. Je, mane Pijush Hazarika along pensi 50 lakhs enamdet pu alam dak lang. Hala, Howraghat kethur ta non hala Sarkiri Rongphar ke lake Lumsing Teron kehai along pensi ke-en pulo aklang ham. Rat dopik ma he. J I Kathar abang lam than thelo puko. Oh, neke lam than thelo, masi nangli haidet tole pu. Oh. Amatsi neli pulo sa. Halaso arni pen pini anta re-election alamthe nohok a-meeting nangthan thepinlo. Neli J I Kathar kehai aphan alangliphan tangka cho-endet tole neke bok kali. Ta kopi apotsi a-case ingthurai det ma. Non a-election sa nangli thulo non. January election do ipu, hello. Henge lake re-election a-case lake ingthur deng ayang nela ake a-election sa nangli roklo ke. Lasi neli halaso ta pulo J I Kathar aphan je therak neli lo sir. Oh. Nelitum pu selfie chi-uthaipo. Photo chi-upload chok ta, Facebook along chi-upload chok ta, Daniel Teron nangchonphlut titi. Daniel Teron re-election chobaidet pu, therak neli lo. Adha ghonta pen aphi J I Kathar abang file nangchingkep chot vanglo. Timung asangho. Town committee alam abang ningjeri tha pini ke. Sir, ningjeri kalilo, neke ningje alo pu. Ningjeri tha ti, hala le belek a-subject lo pu. Subject kam lo bang pini seme kedeng lo. Jongsi kachesong vek te seme kedeng anta khang un chip nang sir pu, ana neli pulo. Ani nangthi tu. Dai, duk chok lai ke pu. Anke aseme deng-et, bang party cho-et, ingni-et, bang kam keklem kecheng ahutsi, aphi along, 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 town committee election bi nahi pu, ako kachesong thu. Ale kopilo. Tame kopi apotsi ningjejedet halaso arni. Non nangli MAC election nangkeleji ta bokhetlo. Lasi labangso election ahut nangli kachepatedunji aphan ko-an kachesik do? Nelitum non chesik chedangbomlo. Nelitum a-mission ke mission 2027 pu nelitum aphrang pen nelitum ningjebomlo. Je আমাৰ মিছনটো হৈছে 2027 চনত। Kardom donmarli atum, pini neli nanglitum aphan isi abirta nangkapachini kangtung ke lahelo. Non neli ladak Rajen Timung mate aphrang ke APHLC Lumbajong along president lo. Non abang ke SDF along alangli ke a-president iklo mate amaiphu lo. Lasi kadokave ta alangliphan ke chinilo, Rajen Timung komat ma pulo tangte kachinine abang ke avelo. Lasi Rajen Timung alam mo ilitum kachini ponji aphan bor-i pon lonang. Pi apot ma pulo tangte alangli kechengsi ke independent si dolo, independent pen APHLC vanglo, APHLC pen non puthot SDF along vanglo. Lasi kopi koson pensi APHLC along kedam ma, kopi koson pensi APHLC kache-o pen SDF along kevang ma, SDF kopi apotsi kangpupon ma. La angton alam kachiniponji aphan ilitum bor-ipon lonang. Aphrangsi kardom. Lasi rat atum penang an atum ke nangliphan kachini atumsi ke-onglo. Lapen nangli ke chethang klong abangphulo. Lasi koson pensi nangli political along kevanglo, nangli thanji ma sapso thihek pen. 2017 aningkan ahut neli langelo mat pupu a-leaders atum aphan ta ning dokde ong amatsi. Amatsi neli independent pen arjaplo. 2017 aningkan ahut. Dak Lumbajong along ke. Karjap chenglo. Karjap chenglo. Je ASDC aphan le vote piji ta halaso ahut ning chethe thai ave. National Party lake neli ning dokde neli aphrang mane neli chethanbomlo. Pen laso pen aphi neli penang Lumbajong along purilo. Pen arong arong ta neli survey lo, arong arong ta neli damlo. Laso pen aphi election nangdolo, ta vote abang ke neli kelongdun ke do-e, halaso neli pene 4-5 thousand bak si do kelongdun. Amatsi halaso pen det pen aphi neliphan lake campaign kadokave an tame monit atum, laso report abang Assam Regional Party, lake AGP lo, Assam Gana Parishad pu. Halatum abang minister atum, la neli ke campaign kadokave lahai a-video abang theklo. Amatsi laso oso aphan nangpachetong tha pu minister atum nangpulo. Acha. Amatsi neliphan inut akorte nangponlo, netum bang 16 bak do kedam. Halaso ahut kadokave netum minister atum pen chingki chethanlo, kadokave lo amatsi plan damlo, amatsi mesenlo. Lason un ahutsi APHLC 2019 arjaplo, amahang patheklo. Amatsi MP election ahut J I Kathar alangli election thori pulo. Election thorji pu ahutsi alangli election agent cheneplo Hemari Rongpi aphan. Anke Hemari Rongpi abang ke alangli documents an abang ke kam klempi pede ma patu pila. Oh. Ne. Amat lasonlo amatsi last day of nomination. Mane lata apor kehot ke matro 4:30 pen lo. Lason apor ahutsi neliphan ho Rangalu Nagaon district. La J I Kathar ajirpo lo Chandra Singh Milik pu. Lapen non APHLC along law secretary Samson Teron. Alanglisi nangchoningrilo je netum ke idea avelang apotsi document sai nangthikpidun tha kadokave tha pini last day lo. Apotsi kosonlo ma pu. Neli laso ke party kaprek. Kalang. Oh, amatsi hala Chandra Singh Milik abang neli pudunlo. Amatsi party alam aphan belek lo ta itum ke purial ason hisap le nangcherapdun tha. Pen neli ta damlo. Last day of nomination. Laso ahut neli damlo. Pelelo hadak. Kepale apor ke neli 11:30 lason alamsi neli hadak J I Kathar hem palelo. Pale pen alangli aning ithisi bomalo je neke nomination file longlelo. Nephan ke bang nangbi binonglo. Documents hala sab konane than than ban manelo. Amatsi neli ta ining arlo kangjinso dokok. Amatsi nangli documents pini ison hini bak do pute nangpitha. Amatsi neli documents an ponsi hak court damjuilo. Neli independent kethor ahut advocate kechenep do Bordoloi pu. Oh. Halaso Bordoloi alongsi neli damsi mane pidamlo. Amatsi lake nang aling pen pini last day, J I Kathar nomination file ji, apotsi nang nangklempidun tha, nangdam tha. A-file angdeng un-e neliphan. Oh. Halaso ahut he. Kachelem akam kali lake pu. MP election pinak lake pu. Council election kali, MP election pinak pu. Ta neli alangliphan kadokave chingki than nang sa sungdun kadokave aphan ta mene kadokave ripo. Pi khoros ma kenang an ta ne ripo. Pen amatsi alangliphan kadokave labangso file abang ne tekang bor-i det. Amat neli chevangjui. Chevangjui pen aphi neli dak Lumding Road State Bank along nangle. Ako phone nang call lo advocate abang. Rajen nang nalo do. Amatsi neli ke ako court chedamlo. Oh. Ne. Court chedamlo. Amatsi haladak dam pen pulo je J I Kathar property kopi pima do, baki jai lahai kadokave ta nanglak. Apotsi nang Vicky aphan pondetnoi pu laptop kore dolo. Vicky pu non ladak petitioner, ke petitioner pusi pu la pine writer. Pine lason application hai kadokave hedi. Laso ketok abang do. Non la Vicky pu dak la court along do. Hala aphan neli ke ponphlo lo Bongali aso. J I Kathar hem pondet pen thike kadokave atum ta halaso ahut Jana Terang lang General Secretary ke. De Jana Terang pu. Amatsi hala aphan ponphlo lo, amatsi jo lake Bongo Sena vanphlo pu lang neli. Bongo Sena vanphlo pu nang pu lang. Neli chini. Amatsi ponphlo lo. Amatsi seta akam si nang pulo ma Jana abang. Oh, bang, oh, pu, bang papu bang pu. Amatsi ha J I Kathar arum along pulo. Nangli kopi pi a-property ma kedo kadokave dak fill up nangji pepleng nangji. Amatsi lahai kadokave di rapdunlo kadokave. Pen advocate office kadokave anta neli halaso party ke pen sekai si aduli pen hanghe neli. Neli methang pensi neli pidunlo. Amatsi ekdom kepatong thekpiklo amat thik 4:15 netum ketang neli J I Kathar hem kedam non amat nomination file am sarang pathe 15 minutes lapo. Amatsi dap dap pu amatsi dak pen vanglo amatsi nomination file amlo. Nelitum DC la arum along kelut mane election officer along kelut hala election kopine abangke observer abangke lapen hala returning officer abangke non ma gate bon noi. Amat halaso ahut ke Jan Congress atum abangke nomination file longledetlo. Oh. Mane netum lut kelut pen gate, main gate ke close check. Mane apor avedetlo. Si halaso ahut pensi neli APHLC along cheraplo, amatsi neli pulo je room lutlip angko. Je la candidate agent, election agent nangli komat aphansi nangli kepiji ma, nangli pinon pu neli pulo dak papleng nanglang. Ma J I Kathar nanglilo. Kali sir neli aparty dak kaprek lang kan. Chupudun lang. Ma nanglilo, khei longri aphan matha nangji nangji pu amatsi alangli rema tokdetlo alangli. Oh, nangli ning kangsam ba ning kedok pen le kedun binong ke kali. Mane neli ke abinong ke alangliphan kerapdunji aphansi kedun he. Seta neli APHLC kopi koson ahormu neli chinine lang. Setame men men amatsi dak herilo, amatsi neli agent ason dodun pen amatsi halaso arni pen amat anke APHLC cheplang un-e. Cheplang un-e. Halaso anke, oh, halaso ke J I Kathar ta election kethur chenglang lapu ma? Kethur, alangli MP kethur chenglo. Ape APHLC amahang pathekdet pen ke kethur chenglo. Kethur chenglo. Ha. Mane APHLC amahang thekdet pen ke 1 month pen aphi abangke latum election MP election thur. Ha. Amatsi again neli supporter atum an neli independent kethur ahut neli supporter do-o mati. Kalang, kalang. Halatum amahang phrong longe. Konatsi nangpo koson kopulo ma pu ya he. Amatsi setame neli aphi chingki chethanlo kadokavelo, amatsi ne daksi jo lason lasonlo, rapdun nangkoklo, alangliphan J I Kathar aphan le. Amat halaso lalo election kopi ahormu mata ajahak atum chini vangvelang. Agent atum akam dopik, paperwork sai dopik, khoros sai ta nangkok pu anta chinine. Halaso neli duk kedo song lelo neli. Athema MP pulote long pho non pen ke long throk po. LA throk a-report si pinangji hadak. Kalang. Paperwork dopik. Ajat avelo financially neliphan ajat avelo. Sekai si na ke avelo. Neli duk kedo song lelo. Setame neli la alangli nomination file det pen thom aphi neli ta borong amatsi. Laso party koson ma laho pu amatsi. J I Kathar meeting attend lo amatsi. Sixth Schedule alam kadokave here amatsi neli halaso arni pen arjulonglo, o lake mesenji. Athema ne kedamtang la regional. Kalang, kalang. Apotsi thik lo la pu amatsi anke neli mane laso party aphan anke keklemji aphan ning hangdetlo nge. Oh. Laso pen det pen aphi abangke ni pho aphi ke nge minister atum arjulonglo. Athema neli hala AGP na kadokave Karbi Anglong along jitu niki minister do-an. Chief Minister barim, Prafulla Kumar Mahanta atum aphan neli dak Diphu Club along kevan. Neli through hoi si kevanlo mati. Oh. Laso aningkan 2018 ani, Yes, 2018 aningkan ahut last along. Amatsi halatum abang neliphan isi kachinghon pen kam nangkepek do. Je nang kam klem ponnon, party ta pangtang ponnon, nangpulo. Si kam dam head work sakam amount hetan hetan do. Nangpi crore crore kam lo. Seta process bom un ahut si 2019 laso APHLC amahang pathek pen J I Kathar along si cherapdunlo, cherapdundet pen aphi abangke halahai akam an neli ke la crore crore akam an neli ke chi-olap lo. Chi-olap, oh. Ha, chi-olap lo. Tamane sacrifice lo neli. Ya APHLC along vangjui pen aphi abangke la Sixth Schedule alam pen amatsi neli methang anta interest do amatsi. Hem asor apoisa an neli la 2019 MP election ahut ta la neli supporter atum aphan anke neli ko-an ne, a PS tin aphan ta neli lasonsi cherap cheto-ilo, mane prai mane 4-5 lakhs tangka neli halaso ta chepa-iklo. Alangli along pen ke paper work aphan Timung asangho nangli si election agent lo apot, jangthu chethai noi ho pharo pho pu pini arni anda avela. Ata neli nangpining pupe he. Abang ke tang apot. Nangpining pu ta kali. Ta hadak pen Central Committee hoi pen ta avedetlo. Ta neli methang mate interest amatsi neli un-an cherap chetodunlo. Laso pen aphi ke keklem MLA MP le remdet tame itum klem peme nangji, klem peme nangji pulo. Puke minister abang neliphan phone nang-call, Atul Bora abangke. Arnisi arni mane la MP election dobom ahut ta, campaign bom ahut ta. Ya Rajen, ক'ত আছা? Sir, মই ডিফুতে আছো। Nang monit an ke mane itum ke alliance apot kopone noi dei, vote papajong oi pu. Horen Sing Bey aphan le vote pajong oi dei pu alam. Halaso alam le he. Nangpulang. Amatsi neli ke J I Kathar already neli ke cherapdun-etlo. Kalang. Amatsi ke neli chethan dak le he. Sir, neli ke non dak Karbi Anglong along regional political party keklang do. J I Kathar netum MP kethur do. Daksi neli main election agent do. Aning nang-oilo hala ta. Amatsi halahai kam hai an neli ke sob chi-iri tekang laplo. Pen halaso ahut neli board chairman kehang do, agriculture along. Athema Atul Bora ke agriculture a minister lo. Si alang under along si nangchepek ponpo pu an ta dolo neliphan. Nangli jongsi APHLC along vangve asonte nangli ke longlokpo. Oh, lake definitely lake longpo. Ya lason le he. Seta neli ke halahai pen sacrifice ahokpet pen klem pon pemeji ma pu alam le he. Ningso ninghi aveji ma pu pensi neli ke nangcherapdun. Kalang, kalang. Laso ateng jongsi langdam pulo tangte J I Kathar pen ke nangli si election candidate mate lapuson election kapathu abang ke nangli si kethur chenglo. Oh. Kalang lo lasi. Nangli thurdet pen aphi si alangli abang ke kethurlo. Athema nangli abang ke independence pen aphrang thur-etlo. Oh, kalilang, laso aphrang alangli MLA aphong thurlang, independent pen. Independent pen. Alangli retirement det pen aphi halaso ahut an ta neli ke alangli along si kacherapdun. Oh. Oh, MLA alangli kethur ahut he. MLA alangli kethur ahut ta dak neli hem chotai along si neli meeting bilo. Amatsi an ta pachotekang pinlang halaso ahut neli. Alangli aning avedet tahai mene. Tengne tahai po. Seta halaso ahut pen an ta neli alangli retire det pen MLA Diphu LA pen alangli MLA thurlo. Halaso ahut an ta neli ke alangli along si cherapdun. Oh. Laso pen det pen MLA tangdet pen aphi si MAC mati. MAC ke 2017 abang ke neli arjaplo. Alangli ako 2019, 18 ke neli la AGP minister atum along dolo. 19 ke APHLC amahang patheklo, 19 pen ako alangli along cherapdun thulo. Cherapdun thulo. Pen cherapdun bom pensi vangbomsi. Anke neli pulo kadokave aphan ta MP election eremdet setame itum aning chepiningding pen donang. Donang. Donang pen klem pon peme nang pusi nanglitum theklonglo. Dak kadokave tangka poisa ave APHLC atum. Seta halaso ahut un-an pen bang chepaningding pensi kadokave alam an. Mane rat aphan kethan nam kadokave nanglitum theklong dak Diphu neli kedo ahut pandal bhari bhari kekim. Lapen kadokave lahai khoros kadokave an tame central along pen nangpidundelo. Seta isi ta. Tame pusi kam pachun pon bomlo. Vangbom, vangbom, vangbom pen aphi alangli MP ta thurlo remdet, MLA thurlo remdet. Si a-issue abang ke nangchelar nangpangcheng. Ta neli ning dolang laso ahut ne 2019 ahut abang ke neli pulo. Laso a-style ateng pen pulote itum un-e chotji pu abang ke ne J I Kathar aphan pu. Athema Ajahak alam ningje chere chet si keme sar pu ne pulang alangliphan. J.I. Kathar kehai aphan. Je ningje ak ak ong. Haidet si itum ajahak klem nangji. Pu alam halaso ahut neli alangliphan pu. Amat alangli abangke ningje thu ak ak lapu. To lata isi mesenlo, alangli a-style lo lapu. Ta party jan angbong abang asap uta akachidia pu abang avedet. Oh. Party jan angbong akachidia ne laso adak la ning alangli along ningkan throksi nerkep akeng kam kachejordun along. Alangli party hi angbong asap o akachidia seroi pu abang adak kom u. Mane jongsi dak pen dunjuilo pute padun le. Lake Bongo Sena ke koyon lok pu. Ta laso amonit aphan, laso amonit aphan pini dunjuilo, kopi pusi dunjui, dak nangtum damra iri damtha da. Laso abang ave. Oh. Lapen haladak kethek thulong abang ke lason helo. Ke neli methang kedo experience pinak lo tema hadak. Haladak neli isi kethek thulong abang ke party hi angbong si kachesorsa, kachiphlung lapuson abang dokok. Lahelo isi kechok ave abang ke lasi. Jitu niki a-goal, ilitum la APHLC a-goal, kepele nangji adim hadi, pele dam hek hadan. Success edat ke lahelo. Lasi, anke non theklonglo, APHLC 2023 aningkan MAC, 23 lo bodi lo, 23, 24 ne council election. Last MAC hai. Last MAC ahut itum theklonglo je, ajahak ahormu itum, mane osohek ba IAS kalidet pusitame, ajahak alam pu pu lam charju seroi asonte last MAC ahut si itum APHLC atum haidet jo pulo. Tame ingho kachirimre, lapen election apor lo pulote la social organization pen la chebohong the. La ajahak social organization pen hedi, chebohong the, laso abang ke lake chokche. Bang pine pine do tahai lo, mane seta, leaders atum ke hodai kamunthi lapen itum munthi o nang hala, o bang ne ke. Kachini dam ateng ke. Kalang, kalang. Je lam ningje je aphrang itum batai pharo munthi pensi ningje nangji. Kalang, ahok. No lapu bang kali dak si ningje ak ak ningje plak plak de ti mati. Ladak pen amatsi monit atum aning oilak. Dak pen amatsi monit atum aning jangjepo. Elong nangklem non ingtung ta. Ba ephan nang support ingtung ta, nang support pedet. Lapuson do. Non laso pen, a-issue do ingkana chelar voilo. Hala, ke chairman ingthan-etji pulo. Anke Karbi det pulo. Amat ke aphi abang ke MP election nangremlo. MLA election nangremlo. Amat ke Hilonjia Okhomia pu nangcheng long ke. Hilonjia Okhomia. Atum hangke pondet nangji bon Timung Sanghu pu neliphan. Oh. So, lo ta neli ke laso aphrang ningjelo. Oh. Alangli halaso ta nangkroi de. Ta aphi la batai hini rem-etlo pusi Okhomia Hilonjia nangcheng long ke. Lake talk show along ningjepik ana hodo mati. Bang ke kadokave lake kaningje thaplo pu bang chinidetlo. Kalang, kalang. Alangli a-issue mukha. Amatsi ke aphi abang ke Okhomia Hilonjia longle pu long ke slogan long da. Second chu abang ke Adivasi aphan pondet nangji pulo. Third abang ke ako Gorkha Nepali aphan pondet nangji pulo. Election haidet anta ni pulo lam le he. Anke fourth abang ke aphi abang ke last MP election ahut abang ke Bongali Bihari along anta campaign nam lam ni. Amatsi Central Committee hoi pe alangli si kapinkhatlo. Akhai Khonsing Ronghang pen Sarsing Terang aphan. Diphu LA along cultural secretary lo Sarsing Terang he. Si Bongali pen Okhomia along anta Bihari along anta pa-campaign namlo last MP ke. Oh. Lo lapuson. Keche a-voter list jongsi ingthan nangji pulo tangte kopi apotsi ante, Bihari Bengali along ke campaign damlo nangli ne chini ateng pulo tangte. Mane la neli matha ateng kerem ong apotsi latum along chikiam je chokchelo pukok le aphi ke. MP pen MLA a-election ahut abang ke, Bengali Bihari atum ta jokdun long pusi kachethan than. Lasi laso abang. Labang kalang ahok general election pulo he. La MP pen MLA lake general election pulo. Council along abang ke a-voter list belek. Aphrang nelitum ASDC keklem ahut ta. ASDC ahut ta laso, Council a voter list belek do. MP MLA a voters belek do. Seta laso BJP sorkar nangkele pen, laso Congress ahut pen la, Congress government nangkele pensi, hala jitu niki ASDC ahut ka practice ba ASDC ahut ke-en a voter list abangke en thuthe si. Non abangke MP, MLA kadokave ta pu en dap rung ya. Si labangke chokche. Hala ASDC ahut jitu niki, jitu election dolo pulote, council election a voter list belek doji. Aphrang ke election branch ta council alongsi do. Non ke laso council along kalidet. Non ke ha direct ha DC office election branch ke. Non ke council along election branch do nangji. Council election a voter list belek do, lake keche kebe atum an abang aning oi-e, halaso aning aning oi-edet kente. Oh. Aning oi-e le halaso ta. Aning oi-e si bang kadokave ta bang samri la-an ani alam vi. Lasi voter list ke kethak do nangji. General election pen la autonomous council election. Council election a voter list belek belek do nangji. Lasi ASDC ahut ta labangke practice lo, lapen chun achun lo, 13 years lasi council itum chari longloklo ASDC ahut. Non Congress government kevanglo galoksi laso a voter list ke pangvui rapet ke ne kethek amlong ke lasi kechechar do. Si non ke BJP ahut onglit onglo ke. Lahai kadokave alamthe apotsi nangli abangke APHLC aphan ning dokdedet lapulo ma? APHLC aphan neli ning kedokde alam abangke thangta ave. Ethevet neli ning kedokde dam abangke, APHLC along abangke, je neliphan ajak allegation nangkepi do. Acha. Je CM pen chetongdet ta ho. 30 crore ta ho. Hai, hai, hai. Neli ningje chobai bi mante. Nanglitum media atum athengno anta neli pulo je, jongsi ne 30 crore vanvek pulote CM aphan Tuliram Ronghang aphan arjum tha. J.I. Kathar aphan arjum tha je nangli la-an je Rajen Timung aphan kelang selet pen ajoine. Nangli ladak pen aphlungji. Ante laso 30 crore nangkevan alangli theklongveklo ma? Nanglitum receipt, la receipt alo pu nanglitum chinidun peme ma? Arjudam ak ak ni mati. Lapen neli pulo je APHLC along neli dobom un ahut, neliphan la jitu niki expel labangso a-letter nangpidet pen aphi. Akehai Angtong Ingti pen, akehai Rajesh Tisso abangke VP lo, nang media damri tha. Itum chepakeng sena. So, me prai 8 days ne me pudokoklo. Alanglitum alam karju Angtong Ingti akehai pen, Rajesh Tisso akehai alam ne arjulo. Ajahak kadokave atum anna nangli media hai dam thapri tha, ning chepeningning tha. Akehai J.I. Kathar aphan nelitum koponepo, chingki chethanpo. Cho, pulo he. Amatsi anke jitia alanglitum dharna kedo along amatsi akehai Bikram Hanse abang laso alam neli lam ho phlum phlum longke. Mane keho-i athe ke lahelo je nelitum akehai Rajen Timung aphan ke expel-ilo, kadokavelo, kadokave pachethanglo. Ta neli abangke alanglitum VP, you know, central along, lapen spokesperson central along, Angtong Ingti akehai pen, la Rajesh Tisso akehai nangkethan alam nangsi neta kroilo, neli le. Pen neli ning kehang na lapulo, je neliphan at least show cause notice nangpira. Je neli ta ho kecheng ahut pen neli la-an kechepiduk. Pini arni si neli APHLC J.I. Kathar neliphan ho jangthu chethai no Timung asong suri isi pu nangpipe pin pen tame neli Diphu LA ta president klemlang. Dak Lumbajong along ta neli Diphu LA along secretary klemlang. Pen dak Diphu Lumbajong along ta neli president klemlang. Central along ta neli treasurer lang. Pulote neli ha dak kechepidukdun cheng pen kadokave atum aphan kepangrumdun, kadokave mesen jibon, kadokave bon, khei aphan klempon nang pu. Neli methang jongjong aphan pute neli ke Tuliram aphan cho akha kheder cho. Kalang, kalang. Karbi Anglong Autonomous Council cho akha kheder cho. Neli ke direct state minister atum si neli ke halaso ta chingki chethan voilo. Scheme kadokave ajat akam reng do ta. Nangliphan kopi apotsi nangke-expel alo nangpaleroklo? Neli kachini ateng ke mane political isi a-game dodo mati di. Political game si neliphan ke Ne nang ka-expel. Nangli kopine keklem kechokche lapuson do ma nangli chetheklong? Neli chetheklongle lahai ke. Neli kachetheklong neli ave. Athema neli kachini dam ateng ke last MAC ahut neliphan Lumbajong pensi thurnangji pu first step pulo. Aphi ke J I Kathar abang Lumbajong abang ke ne thurji pulo. Amatsi ke neliphan Singhason pulo, neli Singhason neli kam cheklem lang penang an. Halaso ahut Prodip Singnar amonit ingtang kring kring do. Amar Tisso amonit ingtang kring kring do. Halaso ahut PS Kesseng along Singhason along PS Kesseng nang BJP a Congress vanlap ke neli ta inutlo. Oh. Haladak non APHLC office Singhason along, jitu niki la Longnit ahichi adung, la waiting shed athengno alongsi APHLC office do. Lata nelisi longle ke-endun, lapen hem ta nelisi kekim. Non an APHLC atum dobomlang. Nangkangton ke neliphan. Alongle akagos kedo-an ke non neli along do. Oh. Je la-an mane kamatha theklangve. De. Seta neli ke Singhason pen pulo halaso ta de 2023 aningkan ta ne campaign peme kam cheklem pemelo amat arnisi arni rat amei pibilo. Laso alam abang interesting da, interesting hoi. Rat amei pibilo neli football khela ta bilo. Kadokave hadak rat amei pibilo, APHLC rat amei pi chief guest hanglo J I Kathar aphan. Singhason along. Singhason along. Oh, Thekarajan pulo. Batlok pen apar Thekarajan pulo. Amat Sarkiri Rongphar do General Secretary lapen Diphu LA hala a President lo Deuri Teron atum do. Anu wele hedi. Amat abang ke rat dopik amat he. J I Kathar abang ke lam than thelo puko. Oh, ne ke lam than thelo, amatsi nangli haidet pole pu. Oh. Amatsi neli pulo sir lapu ke chokchelo pu. Oh. Neli le haidet ta nangli kehai atenglo. Nangli le kehai ta neli kehai atenglo sir. Neli chupulang. Neli than thelo pu. Nangli kehai tanglo ke hailo nangli ke pu. Oh. Amatsi ke aphi ke kalilo ason ke chokchelo pu. Jadak mi kring lengpi atum hai hai ke arnisi hata pulang. Halaso ahut pen lo ke la Rajen sir aphan ke ke-attack jo, J I Kathar ke. Anke halaso ahut, hala jitu niki 2019 aningkan la alangli MP election ahut le nomination ahut Chandra Singh Milik pu pen neli amen ke-enpon he. Halaso angno ke keningje thu ke Rajen ke mo haidet te lasi CM chemandetji. Tu ta ho. A election ni hai hela. A election ni chedan nelang si CM aphan. Non men chithi lo mati. Same lo Angtong aphan da. Ne. Amatsi ne kepulo ne mang na heman nelang ne CM aphan ke. Ne. Anke lasi neli halaso ahut di chuki sa nangli lam than bini than the de chokchelo pu lasi. Alangli lam thanlo, ajan lo kadokavelo. Anke lam than tangdet ta meeting kejut pen. Alangli gari charlo ahut neliphan nangpu phelong ke. MAC a candidate pangdak nangpu. Amatsi ke chok pule he. Hadak meeting tangdet pen vanglaplo. Niphli aphi ke anke MAC a candidate pangdak nangpu pukoklo. Amatsi kepangdak adin e konatlo pute hala Rongnihang Karbi Club along. Oh. Muthung ahi ke ongso le hadak netum aphan sapha dam pu. Ak non netum si sapha lolo. Ekdom kadokave ekdom hol an netum pangthir lok me. Hadak si 2023 MAC a ticket pangdak lo ke. A ticket kepangdak ahut abang ke J I Kathar amethang si Singhason me ke ne thurpo pu bang. Oh. Anke hala neliphan rong men poho kevan atum an abang nangkarvak ipo atum abang ke anke avedetlo. Amatsi ne kring lengpi atum hai abang ke penang an aning aduk pen chiru charna pen damlo. An achokang abang avedetlo. Lapuson. Lasi anke hala neliphan la PS ake, PS keseng dam atum kadokave ning chethe atum an, Congress pen kevang atum, BJP pen kevang atum an abang ke aphi ke J I Kathar abang ke chingkidun thekthe. Rong na rong aso. Apotsi pen masa halaso aningkan ma ajahak ke chedam thelo. Oh. Anke laso pen aphi si Sarkiri Rongphar ta General Secretary abang ta aphi helo. Je kalilo nang lapu kalilo Korkanthi pen le thurno pu nangpulang. Anke apor avepinlo puke. Oh. Amatsi ke last moment abang ke neli Lumbajong amatsi chithur thuyat pu amatsi. Ako Lumbajong abang ako neliphan dak ticket nangpilo. Apor avepin seta neli 6,602 a vote neli longlo. Second neli dak pen dunlo. Setame ining keheno dokok pulote monit atum aphan lapu ne pen apar nangthedet na. Ne pen apar nanglit jat na pu jongsi dokok pute di, lake Arnam ta ako pi bithu hekji pu kipu do. Kitab along dah he. Jo lapuson do. Lasi, laso abang kalidet si kachinghon seroi pen. Non komane jongsi chokchedetlo pulote kachidiya seroi pen. Kachinghon seroi pen. Ha? Lason pensi itum arleng kethe ta man atum ta man unji. Kalang, ahok kalang. Lahelo lagi. Lahai kadokave pen ajoine si nangli abangke APHLC along pen vangjuilo. Neliphan suspension pu ason ante, chiklo jon throk ningkan isi suspension pu asonte, neli hadak dolang. To non ke lapu kali expel. Expel pen suspension ke prek ulang mati. Kalang, kalang. Expel pulote lake mo mo laso party along dun longlelo. Dun longlelo. Lahelo. Ka-meaning abangke, neli kabuji dam abangke. Kalang, kalang. Setame suspension pulote nangli chiklo jon throk kehot doji. 1 year kehot doji.